Jesus
koknaya borokni langmao hamsamangkuri. Hamsamangkuri simia mas makomornai. Koknanai borokni langmao ke hamsamang phayo. Hamsamang phainai simia ayo kolokbo nai. Sini saksarayo, sini no kongo tekto birman jengjal phaifruo. Bosungna aborok ni katirana bagi jepru phano gana ke reke wise tongo. Tam hinba jeng borok sebono muito khlaiman ya phano. Bole jona hamjak mani bagi muito ke naisamima na tongo. Panani pilawo olang mani khorang panda nai tonai jotto khapani takukte bukuk sonang hamjak mate chibaida witini pandawo haina hai lam sok jafio belai ke hambai o pandano nai tamani bagi te kaitani kokthai rokno khna rogui srang rogui tamani bagi belai ke hambai jang haina hai tini bo kaitani kokthai salaionai sranglaiionai tini ke sung phonok jakmani bichap remchini pangsar nismi remchi sani tangnai jorano tei salainai tei sranglainai orokhe sung molpai frni kokrokno sung khnalaionai Swari rokni yakni a bijaf kotoino naidi. Abo chaipaidi nei johan sobraibai sajago. Bijaf kotoi hanmake kaitorni kokthai rok hanmani. Kaitorni kokthai rokno khnama simia bokhaosi chuipaidi nei johan sajago. A bijaf kotoino chakhe bokhugole gotoi kheno layano bahoko soike gkha angnai nei bo sajago. Au kaitani kokthai khna thogo bokha srangro bokha basaro soino a kaitani kokthai singno busoi khlaio chayafrokhe khorairogo abono gkha angnai hnei sajakmani johan olokhe sujaknai bokongse kongsa yafari rjakha kaitani noktharno sudi hnei rjagobo kaitor bini busarokno nai tongo muruk tongo lekhai tongo Yokmung ronani bagui. Phaidi o kokthai rokno tui chung tabok kaham khe khnalainai sranglainai tamo khe rstap manglang sasagang khanai bokhano tiyar khlaina laigirana.
Khnawi tongnai khafangni kechingno ang tinini olangmani khorang pandawo mothanai subrai Jisu Kristoni mungka tharbai hainhai khafang yapari lamsok japhiyo keching tinini pandawo khe chung khnalaibana tei sranglaibaनो wansokलाibano phunukjakmani bwchap remchini tangcharni simi remchi sani tangnei jorana teibi khnawi tongnai khafangni keching phunukjakmani bwchap remchini tangchar oro puila tama sijak tong khok tangai nelagrasiwana oro sing sijak no laibo afru ano kok sanai chukno hani a khorang ano hai ni shaka thangdi tejlang bai hakungo bachai tongnai suarini yakni a bujap phiok jakno naidi amaike oro juhon samang tholjakmani jeng noklaikha phunukjakmani bujapni bebak samungno sukhao tongtutui subrai Jisu Kristo se khlaibai tongmaba o dagimangbo haina boni aroni no phayo subrai Jisu Kristo no dagina boni thani se asakni phan jengno mathangnai subrai no tuiwi jengsarai phunuknai bujap wngkha phunukjakmani bujap o hani bebak no bono busthumo sba male subrai Jisu Kristo phia chungbono kaitor khe noklayo tei bebak mungni slai mungkotor khe noklayo tomungno o khorang Kristo niya hinkhe bo chukhani saklaina bagui suari no phano dagiwi mano khnawi tongnai khafangni keching juhon pholawo o hawo phirokkhna tamni hinba bijap kotoi kaitorni yago tongma juhon yapharei rojakha phunukjakmani bwchap remchini tangchukoni simi tangchi jorao tuma sijak tong sing khoktangi nalagrasnai oro khe sing maike sijak no laibo hakhe ang a suari ni thani thangui a bujap kotoino ano rodi hanei sankha bo ano hainei sakha hi omono nadi chadi abo nini bohok no kharonai haifano nini bukhuk no khe abo piya tui hai ktui khlainai ang boni yakni a bijap kotoino nawi chakha aboni bukhugo piya tui hai ktui wngkha phia monok bai khe abo ani bohok bisingo belai khakha nei oro chung sijak nuglayo khnawi tongnai khafangni keching johon suari bai a bijap kotoino chadi nei sajak kheba chaipai kha johon abo se kakha ktui bukhuo khe ktui bohok sogui khankhe kakha wngkha bijap kotoino chamani abo kaitoni kokthaino yasakmani se aboni mari se abo kaitoni kokthai abonono sananayo tamni hinba Jeremiah bijap remchi bani tangchi dok jorao chung swijak noklayo nini kokthairok naituk mankheba ang aborokno chai paibai khada nini kokthairok ani khano tongthogrnai wngkha naichora swijak nolaibo Jeremiah bijap kaitorni kokthai kakha ktui abono tuiwi sananayo Jeremiah kaitorni kokthaino chathokjago Ezekiel bo haina boni bijap rem thamni tangsani simi tangthang jorao akon koksao ulo bo ano hai nei sakha nero chung sijak nolaibo o borok busa nini bwskangni manino chaipaidi o bujapno chaipaidi hake Israel sonrokni thani thangui borok bai kok salaibaidi buku khua kheno bo ano a bujapno charui rwkha hake bo ano sakha o borok busa angno bujap romano ok supungui chadi
आं abono sabai bukugo ketui angjakha nero जों सैजाक नलायो खोनाबाय थानाय खाफानि गेचिं o bujab abo oro awa belia tamke ag jorani bujab dol jakshe Ezekiel shawo bo abono chai paikhanai phia abo awan bele hai poito khlanya rogni thani kaitoni kok thai bu soi abo haina kok biti bijab remchidokni tangnai chibrio shawo khana thokma kokle pia teisu kothokse pholano ketui khlayo bekreng rok ragro neichora seijak nolayo lopmung bijab rem rasa chisuku ni tang rasa kaitha wo kaitoni kok thaino jungsasa khechung noklayo aro jung seijak nolayo nini kok thai busuk se tui ani bukhugole pia tini sai angle thokjak kugo neichung aro seijak nolayo khanawi tangnai khapani kiching amo ketui tam hinba thinang belai tong thok nai raisang bisap rem chisarni tangsis niwo chung noklayo hake subrai sawo ang samung khlaimano ang Abraham no sirogla khaide bo sana naigo Abraham no abani bagui ang je khlaimano ang no sana nai tongo kaitor khlaina naiwi tongmano saimanke busuk se tui haide kiching tamake jefru nang saimano buse phaiwi tongkha apruke busuk se kha khanai dongale khapani kiching hamari phaike jang tuijak layo bus eba birman sok phaijak laike khajak lai kaitani kok thai borokno khaksang mung tongthok mung ni kok bo sawo te kaitoni kok thai bus ni kok bo sawo sumsok yakarya ke nang buthar jaknai nang sokomar paijaknai nei kaitoni kok thai sawo a kok no nukphroke sumsok khlainai borok khajak layo johon kaitoni kok thai no dakti dakti jotchajagui yasagui nabaikha olokhe bus phaisai tongkha nei saiman phruke bukhawo tongthokmung gurui wngjakhata johon bukho ketui wngjakkhabo bukho ketui wngjakphano bohogo sogui yagolokhe bo khajakha phonokjakmani bujapno saimankhe busukse tuijaklai tongthokjaklai chung here kiching tamokhe Kristono nor nairokni sakao subra Jesu Kristono poito khlaya borokni sakao borok hamya borokni sakao bu sok phainai khano saiman phruke chung mamoklayo bukhawo kirimung phailayo wanamung phailayo mamoklayo chung tongthokjakya wnglayo o kok diari kokha nei chung holayo kwbangma borok tongo kok diari bijapno khub tangthok jakbainai olo beba kok baithangni sakao no kotha songjagui tongphruke borok khajaklaibayo haide kiching khanai tongnai khapani kiching phonukjakmani bijap remchini tangsi sawo tamo sijak tong chung khok tangui nalaigra sinai oro chung sijak nalaigo hake ang hai nei sajakha nang haino hai asuk dopharokni bagui asuk hani borokni bagui asuk kokni borokni bagui te asuk bugrarokni bagui kaitor kok samano masanai heni oro chung sijak nolayo khanawi tongnai khapani kiching borok jotono omono khanana nangbainai tamni hinba bus phaina naiwi tongmano borok sisokna nase nango borok tractor kotor ni bisingtui thangui ma tongbai phru omo bisi saisaya horni konduse hnei saiman baithung aboni bagui borok saimanna nango khanai tongnai khapani kiching o busni kokno na nini takhuk nini kiching nini mapha takhuk bukhuk jotono sari tam hinba subra Jesu Kristono
pogui tongnai rok subrai Jisu Kristo no yasakya nornai a borok ni saka bo sok phainai oro khe juhon belai bkha tongthok jakya wngkha tamni hinba bus kotor sok phainai abono bo saiman kha aboni bagui a stesa bujab sabaima ulo khao Kristo boni bugraha snam phaina swkang bokbangma borokni thani kok diari saklai rekna nangnai borokni sakao bo sok phainai a kokno sebo masa soknai khnai tonai khapangni kiching kok diari bijapno khuk tangkhe nini langmao nung swkang thuk thuk khe sukjak granai haide nung Kristo bai phano teisa gana ngnai haye khe haphano hak salui thangnai abo haikhe matang yade tabo khe chang phunukjak mani bisap rem chisani tangsani simi tangchi brui jorani kogrokbu bem kongdok bai kongsinini kwcharni kok khose abono chang noklainai paithak ni mutango chang bem kongdokni ulni bem tamma khorang khanalainai o beremo chang khanalainai tal brui chinui jora rojaknai buini borokni bagui tei khoroknui phaiwi kok saphainai rokni bagui o berem changno smai kachamni kokse khanara horphionai phunukjakmani bijap remchi sani tangsani simi tangnai jorao chang swijak nunglaio ang afru raidang hai suljaknai kongsa rojagui hai ni sajakha bajadi kaitoni nok katharno suldi hayanobu suldi nok tharo suri nairoknobu lekhadi haifano nok tharni noklano tasuldi abono tasuldi tam hinba abo buini borokni bagui borokni yago rwjakha borok nokha talbrui chinui jora kamiyung kwtharno kadole laiwana nichingro swijak nunglaio khnawi tangnai khapangni kiching sobra Jisu Kristo luk simani kothoma kaham remni sisani tangnai chibrio samani kokse chingoro nuklai tonglaikha baksa sengbai tanui buthar jagwaiwana baksa wa buini harogo khai tlangjagwaiwana phia buini borokni mol paya sak Jerusalem no kadole laibaiwana nichingro swijak nunglaio kabangma borok wansukbaio Jerusalem no Israel songrok yako naphaiphruno buini borokni mol paikha hanai khnai tangnai khapani kiching Jerusalem tabukbu haine buini borokni eba buini borok bai kadole jagine tongo Jerusalem ganangui judairok tabuk kusik kwrui buini tongtharni buini dophani borok mangse aro koplung kamiyung kachamni bebak thaibo borok thai kathar phu nei snam laibekha buini borok bai tabukse Jerusalem kadole jagui tongkha tekto kotorni paithak bukhago talbrui chinui romoi haino hai buini borok kadole bai phionai khnai tangjani khapani kiching ang afru raidang hai suljaknai kongsa rojakha nei juhon sau jepru phano nadi sului chengchengmani smai katalo eba kasamo bo kisakheno Israel do phano mangno twiwi tongo Jeremiah bisap rem thamchisani tang thamchisani simi tang tham chichuku te Zakaria bisap rem neo suljaknai niching noklaimani abongkha bokong hai raidang abono mera mruknai rok se samungo phnango samungo thepao lopmung bisap rem naini tangchukuo chang noklaio
raidang abo sepragui prengpru bustumpru se samango phanangjakmani nang borokno sorni bokongbai togui sbai paibedi hake tuk taknaini toklai hai khlai paibedi nicheng sijak nolayo oro cheng noklayo buini borokni bagui jora suljakmani aboni yagulo borokni sakao busok phaisinai raidang abo bukhabu methebo ang thৈmungni saklom tui himui tongphrubu ang hamyano kiriklak tamhinba nung angbai tongo nini raidang ano kha methebo jongkongno bian nuk male lop mung bijap rem neji thamni tangbribo aboni bagui jeng o beremo mungnui na manlaibo busbai kha metheb jakmung khnawi tongjanai khapani kiching kaitonni nokthar abo kathar thai eba khotol kathar kuk no se hno kaitonni nokthar seno phirogui talang phio a smai kachamo tamni hinba mothani molo nokthar kre motha setini phola katharni nokthar poito khlainai rokno eba poito khlainai rokno tini phola katharni nokthar khanai tongjanai khapani giching tini nung ang jisuno poito khlainai rokno phola katharni nokthar epis bisap remnaini tangnai chi sanismi tangnai chi nigo jeng sajak nuklaibo bo se nokno beba kacharoi tongnai phia abono subrani thani nok kathar snamui tongnai nichara sijak nuklaibo bobai thansa angui norokbo tei bebak bai baksa nok snamui tisa jago oro kaitor boni pholani bisingtui tago khanai tongjanai khapani kiching haya homana tui jeng tobawan solainai haya abo surijaknai rangjakni haya no hno sogui barokjaknai haya abo nokthar bisingmoya phatarose khanai tongjanai khapani kiching khulumnai rok suda sului naijaknai johon sulna kopok jakha khotol kathar kuk bai hayano simia aro khulumnai rokno sana boma sulnai male khanai kaitor boni khulumnai rokno lekha lekhawi sului se tongo khanai tongjanai khapani kiching tini bo nono bo haina bo lekhawi na tongo bo sukmaya kadi kamalang no ni bo lekhawi tongo phatarni a sogui barok jaknai haya abo kristoni krusni marise a tektoni joraobo kothoma kaham alida ngai manthoknai khanai tongjanai khapani kiching a jora buini borokno rojak phano abo jora khajak talbrui chinoi abono lok simani kothoma kaham remnai jesani tangnai chibruibo sobra jisu christus sama jeng nuklaibo o talbrui chinoi abono besitha khaksa paithak ni tektokotor abono jeng phunukjakmani bijap remchi thani tangbao swijak nuklaio a jorawono kristoni ari o hano je mujungtui naikolnai thungpheknai tei bo je mujungtui khe bo naikolnai a kokno kok remchinaini tangchibrigo haina haijeng nuklaiphiyo khnawi tongjanai khapani kiching daniel bijap wo jeng daniel a jorano asuk nei sawi romani jeng nuklaibo remsinaini tangnai chibao bisitha khaksa nei na bobu sawo te daniel bijap remchinaini tangchi sawo haino haibo saphio saisa ranai chukuchi nei abono bisitha khaksa daniel bijap remchukuni tangnai chi sniwo bo a kokno kokjeng nuklaiphio oro tektokotor khaknei baksakhe khakjak o daniel ni hathi barsa abo bisisni se khanai tongjanai khapani kiching
टेक्टो कटरो नों मानजागना गे केजि सुनो बयतो खलायदि बबाय तंदि जों दिनै आसुक न खोनालायगासिनो बोसकानि पान्दा मालायलाय फिसिवानो आफ्रा जों तै बहायनो बनि कक थाइरकनो टिभि सालायनाय सोलोंलायनाय ते बनि हामारिया जागलायनाय कायतर नों बाय तंलासिथों हामबाय खापानि केचिं बेलाय बेलाय के हामबाय अ पान्दानो नाय तमानि बागै ते कायतनि कक थाइरकनो खोनारगै स्रांरगै तमानि बागै नना बेलाय के आं हामबाय मारुवो जों हायखनो कायतनि कक थाइरकनो खोनालायनाय सोलोंलायनाय बोसकानि सालरागबो जों तिनि खोनालाय मारकनो मैत खलायलायबै हायना हाय अ पान्दानो मथाग बोखाक थांलायनो जों लांमाव जेसक सातक टेक्ट जोंजाल बिरमान फाइफ्रुआबो जों पयत राखे तंखे बनो सिमी मैतखे नायसावै तंखांखे बचनो सालसाव नाफायनाय बिनि लगेव लां थांनाय जों पयत खलायनाय रखनो जों सासा बोसाक रवै ब बिनि लगेव लां थानाय जों बिनि लगेव थांखांखे ताय साजाकना नांलाखा मकना नांलाखा वानाना नांलाखा किरिना नांलाखा खाकसांमा तै तंथकमा सिमिनो बिनि लगेव जों कप्लुं खेमा तंगिबानो ब आचम साके फायनाय के बनो सायावै ब फाइ पाइसनाय जे पयतवै बनो सिसावै नायसाय तनाय रक नायसिङै तनाय रक वरकनो ब मैत खेतिसाय लांथां पाइनाय नों ब आरो खब जागाना फायदे अकक थाइरनि बागै जों तब कायतना हामबायलायनाय तै सुरिबै पान्दानो मथाग बोखाक थांलायसवानो सुरिनाय आफा कायतना बेलाय के हामबाय नों जों बाय तमानि बागै निनि कक थाइरमानि बागै नना बेलाय के हामबाय अपाना नायतनाय जतनि निबो सारकनो नों अ कक थाइनो kaham ke busi oi bkhau choi narak manani chobadi tei nung bai tongoi nono naisingoi nini mulphil phaimano naising tongmanani chobadi tei borok ni nukhungo podre podjang jal birmani yakni borok no phiyogoi tongdi surima ji sunung bai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono opandano naitongmani bagai tei kaitoni kok thairok no khnaregoi srangrogoi tongmani bagai belai ke hambai जों पान्दा पारिलायसनाय बोसकानि पान्दाव हाय हाय मालाय लायफैनाय कायतर ननो निनि नगद जत्तनो हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय फायदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लाय मुंखना लायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लाय मुंखा दि बिजाब खाफांनि किचि फायदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमजिनि तांचुकुवो जुहन आस्तेसा बिजाब न तामसे खलायदि हनै साजा खामु ए खुकतांदि बि फियगदि सि चाइपाइदि दि हुइतंदि खाफांनि किचिं असंमारिनि साख्लायमु खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो अंनाय साहरबायजादि चिनि नाम्बार WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो श्री रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बो कप्लाय ओङै मानवानो जों साक साकनो बैबाय मंखजाकना मुसुं लायो मैतक थाइजाकनि मुसुं लायो एलेम बाक्सावो कायतनि सामं थाइदि हाके बरदक गोदो मारमै गोथां तं साक नना मैतक थाइ तंबायवाना
মশলা হাতে নয় চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে 1টি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চিনি লাংমানি যত জরানো বেলায় খেন নাংকুক মানি চিনি মকল চং ন জরানো টংথংনা বাগি চুবাও হাইফানো চং চিনি মকল ন নাইকল না খরওই থাঙ্গো মুইতো নারক দি 90% vision loss ching jora jora o check up thlaisang ma baino mathage mang Ashwini Netralaya norok ni mokol ni hamkrai ni bagi shalbubrum no tong borok ni modern equipments ti skill shak hamnai nei rok jefruphano tongo norok ni bagi Ashwini Netralaya ni bakhakte oshammatai ni jotono no khaka hamya faru Hambai Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. চকোলেটি চকোবিন স্বাদে ভরা রঙে রঙিন Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitated all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. Welcome to ICFA University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFA University, Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse